se nos pide que simplifiquemos la expresión trigonométrica dada a una sola función trigonométrica. Mirando la expresión, no hay sustituciones trigonométricas obvias y, por lo tanto, convirtamos todas las funciones trigonométricas en senos y cosenos. Entonces, la expresión dada es igual a secante x es igual a 1 sobre coseno x. Más cotangente x, que es igual a coseno x sobre seno x. Veces cosecante x, que equivale a 1 sobre seno x. Y ahora en el fondo. De nuevo, la secante x es igual a 1 sobre el coseno x. Veces tangente x, que es igual a seno x sobre coseno x. Luego tenemos más cosecante x que es igual a 1 sobre seno x. Ahora sigamos adelante y encontremos los productos. Entonces en la parte superior tenemos 1 sobre coseno x. Y luego tendríamos más, esto coseno x sobre seno cuadrado x. Y en la parte inferior, aquí tenemos seno x sobre coseno cuadrado x. Más 1 sobre seno x. Esto se llama fracción compleja porque tenemos fracciones dentro de fracciones. Una forma de simplificar una fracción compleja es multiplicar la parte superior e inferior por el mínimo común denominador de todas las fracciones. Mirando las fracciones, observe cómo el mínimo común denominador sería coseno cuadrado x veces seno cuadrado x. Lo que significa que para el siguiente paso, multiplique la parte superior por seno cuadrado x. Coseno al cuadrado x. Y también multiplicaremos el fondo por seno cuadrado x, coseno cuadrado x. Entonces, debido a que estamos multiplicando la parte superior e inferior por los mismos factores, esto es equivalente a multiplicar por 1. Y ahora tenemos 4 productos, 1, 2, 3 y 4. Mirando hacia arriba, multiplicamos seno cuadrado x, coseno cuadrado x veces 1 sobre coseno x. Observe que un factor del coseno x se simplifica, dándonos un producto de seno cuadrado x, coseno x. Además, mirando el siguiente producto, observe cómo seno cuadrado x sobre seno cuadrado x es igual a 1, y por lo tanto su producto es solo coseno al cubo x. Ahora mirando hacia abajo, para este primer producto, el coseno al cuadrado x sobre el coseno al cuadrado x es igual a 1, y por lo tanto este producto es seno cúbico x. Más seno cuadrado x, coseno cuadrado x veces 1 sobre seno x se simplifica a seno x veces coseno cuadrado x porque un factor de seno x sobre seno x se simplifica a 1. Y ahora desde aquí, factoricemos el numerador y el denominador. Mirando el numerador, estos dos términos comparten un factor común del coseno x. Entonces factorizaremos coseno x, lo que nos dejará con seno cuadrado x más coseno cuadrado x. Mirando hacia abajo hay un factor común de sen x. Entonces, en forma factorizada, habíamos seno x veces la cantidad seno cuadrado x más coseno cuadrado x. Desde aquí, observe que seno cuadrado x más coseno cuadrado x es igual a 1. Entonces tenemos coseno x veces 1. Sobre seno x veces 1. Que, por supuesto, es solo coseno x sobre seno x. Y coseno x sobre seno x es igual a cotangente x. Entonces, la expresión dada se simplifica a la función trigonométrica única cotangente x. Espero que hayas encontrado esto útil.